Malawian cameras. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Ndikakupepeseni amalawi nonse chifukwa chokhala masiku atatu opanda inu kumva kung'alula. Ndimadziwa kuti nyengo imeneyi ya ng'alulization mmayidikira kwambiri ndipo mmakhala nayo chidwi chifukwa ndi yokhayo imene inu amalawi mumamva zenizeni, komanso osakhala kungomva zenizeni koma kulankhula ndithu kopanda mantha, kopanda chigamba mu dziko la democracy. Ndalandira mameseji, ndalandira mafoni ochuluka, koma vuto lidali chimfine, chifuwa. Kumalawi kuno kunabwera nthenda ina, kamene nene kuti kwabwera nthenda ina imene inabwera mwezi wa Juni pa 4 imene ikuonekerako ngati COVID, ngakhale kuti boma silidalengeze, koma ndi nthenda imene ikufanana ndi COVID imene ikupweteka anthu kwambiri. Ndipo ine ngati president wanu idandigwiranso nthenda imeneyi, ikumakhala ngati ndi chifuwa, chimfine, komanso kupwetekesa msana, nthiti. Chonde mukagwidwa ndi nthenda ngati imeneyi, osayiwalira kupita ku chipatala kwa amene inu muli ndi ndalama, kukabayisa Jackson wamphamvu, antibiotic, komanso kumwa mandimwi, soda, ajinja aja osayiwala, chifukwa palitu nthenda zosiyanasiyana zimene zikubwera muno m'Malawi, zina zochokera kwa mulungu, zina za sataniki, malinga ndi ma covenant amene mwina asogoleri osiyanasiyana amapanga pa dziko lapansi. Si zonse zimene anthu amadwala zili zochokera kwa mulungu. Choncho pasogolo pa zonse pakufunikiranso pemphero, kumapemphera kwambiri, chifukwa makamaka mayiko ambiri nthawi ino akupita ku zisankho zambiri zizichitika, nkhani za ngozi, nkhani za matenda. Ndipo ndipofunika kuti inu amalawi muzipempherere zimenezi, makamaka inu akufuna kwabwino amene mmalikonda dziko lanu la Malawi. Choncho ngati mwagwidwa ni nthenda imeneyi, pempherani kwa mulungu, komanso imwani majinja, masoda, mandimwi, komanso mutapeza ndalama, popeza muzipatala mwathu mankhwala mulibe, ndithu osanyalanyaza, pitani ku chipatala kwa amene mungapeze ndalama kuti mwina madokotala akakuthandizeni. Zonsezi tu mu nyengo imeneyi, nyengo ya ng'alulization. Ndipo ine ndizalankhula, ndizapitirizabe kuyima pa chilungamo, olo ena atanyoza motani, ena atapanga propaganda yotani, koma chino chidisi chizayima pa chilungamo. Motero kuti lero kung'alula kwanga kuyima kwambiri kwa anthu amene ndi ambuli. Umbuli ndi woopsa kwambiri, ndipo tikaufaniza umbuli ni matenda a ezi kuchepera, ndipo umbuli umakhala nawobe munthu mpakana kuzamwalira. Nthenda ya ezi ndi umbuli opsa kwambiri ndi umbuli, chifukwa nthenda ya ezi ukhonza kudwala ndi kumwalira nayo, pomwe umbuli umakhala nawo moyo wako wonse. Umbuli ndi nthenda yopsa kwambiri imene zolinga zake zimakhala nsanje, kaduka, kuononga ndi kupha. Zochitachita zake za umbuli sizimafuna munthu kuti aone anzake akuchita bwino, kaya ndi nsonkhano, kaya ndi chipani, kaya ndi pa ofesi. Mmakhonza kukhala ndi anthu ophunzira kwambiri, koma ngati ali mbuli ndiye kuti amenewo azakuvutisani moyo wanu wonse. Mbuli ndi yoopsa kwambiri. Umbuli suwona kuti uyu anapita ku university. Umbuli suwona kuti uyu anapitapo ku chalichi, anakhalapo mbusa, kapena ndi mbusa, kapena ndi prophet, kapena ndi bwana chief executive. Umbuli ndi woopsa kwambiri.
umbuli siuona zimenezo ayi. Ndiponso nthawi zina umbuli siuona kuti munthu uyu sanapitepo ku sukulu, chifukwa munthu umakhoza kupita ku sukulu ndikukakhala mbuli yotheratu, wina osapita ku sukulu ndikukakhala wabwinobwino. Choncho tiyeni a Malawi tidziwe kunena kuti ziko likakhala ndi mbuli kwambiri, ziko limenelo silimayenda bwino. Ziko la ambuli ndi ziko loopsa kwambiri, chifukwa anthu ake amzikolo asogoleriwo mbulizo zimafuna kuononga, zimafuna kupha, ndi za nsanje, sizisangalala ndi anthu ena akamapanga zinthu zawo. Amaolana gulu ndikupita ndikukasokoneza. Mwachisanzo muzipani mwathu ambiri amene ali muzipani ndi mbuli, kuphatikizapo amene ali mu MCP ambiri ndi mbuli. Inde mu MCP mwalimu ena amene si mbuli, koma ambiri ayiwo ndi mbuli. Ndipo ndi nthenda imene idalowa mu chipani chimene chikuchokera kalekale, chifukwa iwo kwawo ndi kuononga, kupha ndi nsanje, safuna kuti aone china chilichonse, ndipo sazindikira. Mbuli sizindikira kuti kapena iyi ndi ziko la democracy, ndipange zofanana kapena zogwirizana ndi za democracy ayi. Ndikunena izi mopanda mantha poganizira zimene zakhala zikuchitika mu ziko muno. Inu Amalawi mukhala mboni yanga kuti posachedwa pompano ma truck drivers anali ndi mbindikiro wawo umene amachita protest nkhani za passport komanso malipiro. Koma mbuli zina za mu MCP zinanyamuka ndikuwatuma anyamata ndikutenga zikwanje ndikuyamba kumakakha pa anthu. Kodi tikamanena kuti mbuli oloto kuchipani kwawo konko anakhapanaso ku convention imeneyo ndi saini ya umbuli. Zilibe zokuti ati kapena umu ni nyumba mwanga nde ndisayendesemo chikwanje, mbuli ilibe zimenezo. Mbuli siona kuti umu ni nyumba mwanga, umu ni muchipani mwanga. Ndi chifukwa chake a MCP atapanga convention yawo imene anatenga ndalama zambiri za boma kuba makobiri ambiri ya boma. Mbulizo zinakakhapanaso ku convention yawoyo. Amene anakhapidwa yotu sikuti ndi wa DPP, sikuti ndi wa UDF, sikuti ndi wa Ford, sikuti ndi wa UTM. Amene anakhapidwayo ndi wawo wa MCP. Imeneyo ndi degree ya umbuli. Choncho ziko likakhala kuti lili ndi mbuli, zikuyenera kuti tizisamala chifukwa ndi ziko loopsa kwambiri. China chilichonse sichimayenda bwino. Mbuli imasokoneza pena paliponse, olokuba. Mukoza kuona inu kuti nkhani lolo za corruption pakale panopa ndi zokwera kwambiri mu boma ili la MCP, chifukwa mmenemo muli mbuli ndi magazi woopsa kwambiri amene saona chabwino, saona choyipa. Ndipo mbuli kumakhala nayo pafupi ukhoza kumaona ngati ikukukonda, koma ikhoza kukupha. Osamasakanizirana ndi mbuli. Mbuli ilibe zokuti ati ineyo uyu anandichitirapo zabwino kapena anandilowesapo mboma. Ayi, mbuli ndi mbuli, ikupha basi. Imapeza njira yokuti pamalopo isalepo yokha. Ndi chifukwa chake mwina masiku apitawa Amalawi, masiku apitawa mwamva inu kunena kuti chipani cha DPP chinali ndi msonkhano wake waukulu kukomesa. Koma chifukwa chonena kuti inde tili muziko la democracy, zipani zambiri zikupita ku convention, koma chifukwa chonena kuti muziko muno tilimonso ndi mbuli za MCP zinatumanso ambuli anzawo amenenso ambiri ndi achinyamata, chifukwa achinyamata muno Malawi alipo amitundu iwiri. Alipo achinyamata ozindikira amene samagwirisidwa ntchito, ndiye pali mbuli za achinyamata. Anatuma mbuli za achinyamatazo kupitaso kumalo osiyanasiyana mu mzinda wa Blantyre ndikumakang'amba nsalu, kumakang'amba mafulagi a DPP amene anachita decorate mu mzinda wa Blantyre pamene amakonzekera chisankho cha ku convention. Ndiye machitidwe a mbuli amenewo
anatumizidwa kuti akaononge anzawo aja amene sanapezeke ku convention yawo, amene sanawasokoneze ku convention yawo. Anapita kukapanga convention yawo ya mtendere, koma chifukwa cha mbuli zinathamanga kuti zikasokoneze. Ndi mmene zimakhaliratu. Mbuli ndi yoopsa kwambiri, motero kuti pamene Amalawi tikukonzekera zisankho za 2025, chonde yesesani osakasankha mbuli, chifukwa mukapitiriza kusankha mbuli kuti zizilamulira ziko lino, zizisogolera ziko linolo, muziwe kuti muzaphesa ana, muzakhala ndi njala, kudya katatu sikuzakhalapo, ntchito sizizakhalapo. Olo kuti akufuna kukweza anthu, mbuliyo imatenga abale ache okhaokha. Mwachisanzo tapitani ku immigration mukaone, pakali pano kwasankhidwa abale awo amene achita promote ndi kudumpha mipando mwina 4 amene to anayenera kuti alandire ma promotion yo, ndikuwadumpha ndikutenga abale awo ndikukasiya kusogolo, ndikukhala ena ma commissioner, ndikudumpha ma DCP amene ali ndi experience. Ndiye mbuli imeneyo, ndi mmene zimakhalira. Motero kuti mbuli zisikutati zili ku MCP kokha, mbuli zili muzipani zosiyanasiyana. Anthu amene samafuna change, anthu amene amazitenga zipanizo ngati za ambuye awo, kutenga chipani ngati cha amayi wako. Ndiyetu ndikuuzeni, mbuli zimakakumana ndi ma delegates delegate ni munthu woopsa kwambiri. Kuchifukwa chake ku MCP kuja mbuli zinakumana ndi delegate zinang'amba, ndipo sizo delegate saona kuti ati uyu ati ndionenepa, ndiye ati iyeyo amazitcha kuti strategist. Oyi, mbuli ilibe ujeni, delegate alibe zimenezo. Amang'amba wina aliyense. Delegate alibe kuti ati uyuyu atikhandi wamkulu wa zamfuti kapena wamkulu wa unyolo. Iyi delegate amang'amba basi. Delegate alibe zimenezo. Delegate alibe kuti ati uyuyu ndi chairman wa convention. Delegate alibe zimenezo. Motero kuti anzathu amene chifuwa jandi chimenecho ndikufuna muziwe chifuwa chija chifukwa ena akangomva tikamanena kuti kuli chifuwa chija ndi chimenecho, kuti ndikuchika dala mu VNM kuti anthu musimikizire kunena kuti tikamanena kuti president wanu sakupeza bwino, mwina ena amangoona ngati ndizonama, chifukwa ena anafika ponena kuti ndiye kuti basi wasiya kupanga chifukwa chokuti ati amukhululukira milandu yache. Komatu inetu ndilibe zimenezo, kuti khala wina che wandikhululukira milandu ndiye ndikasiye kung'alulo. Iyoyi ndi matenda amene mwamvawa, ndipo zayenda bwino kuti ndakhosomola mu audio imene kuti anthu amuziwe kunena kuti president wathu sakupeza bwino. Ndiye timanena za delegate. Delegate ni munthu woopsa, alibe zokuti ati uyu ndi chairman wa committee ya convention amakamung'amba. Delegate amene alibe zokuti ati uyuyu atikhala ndi organizing secretary takhala naye nthawi yayitali. Iyi delegate amang'amba anthu ongati amenewo. Chinsisi cha chipani, chinsisi cha maudindo zikhala ni bwino ndi anthu. Vuto la andale ambiri amaona ngati munthu ukamayimbira foni umafuna uziyapempha ndalama. Oyi, khalani bwino ndi anthu ndipo mukasankhidwa ku convention. Amwe amene mukuwaona kumapitawo, komanso pena munthu kumaona age yako eti ukamapanga zinthu. Nthawi ino ndi achinyamata, uzionanso age yako kuti akomati ine ndi kuchokera nthawi ya Kamuzu ya Bakiri ndadya nawo tu. Yasireni achinyamata nawo anjoye. Ndi apa mukugwesedwa ndi delegate.
koma ya ziko likuyenda ziko president ndi vice aye chaka chino ziliko chaka chino chapwa chagondola the DC ena agwa ku convention ya DPP ena so anagwa ku convention ya MCP tioneso ena amene ati agwe chagalagada ma convention akubwerawa chifukwa delegate ndi woopsa kwambiri.